bahwa pertanyaan Mungkar Nakir nèka bânnè è dâlem kobhur, tapè è alam kobhur. Bân ghâlânon, malaèkat Mungkar Nakir nèka bânnè kaduwâ. Malaèkat Mungkar Nakir nèka bânnya'na sajumlana manossa. Sehingga plong nèka salagghu orèng matè 50 orèng, pas èkobhurraghi abhâreng, malaèkat ta' kèra bhândhung. Ta' lè-ngallè malaèkat. Dhâddhi bânnè, "Man rabbuka?" Dhuli jâwâb, "Cong, ghâr ngallèya bânnya' rèng matè." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya Kiai Haji Abdullah Ishak selaku pengasuh Pondok Pesantren Nurul Huda Nyamplong, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Fattah Ishak. Ajunan sè molja Lora Abdul Mu'in Miftah. Ajunan Lora Muhammad Khaldun. Ajunan Kiai Haji Baydawi, Kiai Haji Thayyib Ishak, tor ta' ghâlib ajunan Lora Hadari, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora, dân ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna ta' onèng asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, utamaèpon kepala dhisa beserta aparatur dhisa sè hadir, baik di tingkat carèk otabâ apel. Juga tidak lupa Bapak Bhabinkamtibmas yang juga hadir pada kesempatan siang hari ini. Shahibud da'wa wa shahibul manzil. Èngghi ka'dinto Abah Haji Hafiz atau Pak Afika sekeluarga. Sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi 1000 arè dâri wafatèpon Hajah Faizatun Nisa atau Ibu Juhriya, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir bân èkasokanè tapangghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunan Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhi sabâb kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempatan mangkèn èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu, sabellumma dhân kaulâ nyo'on sapora, manabi dhân kaulâ dâpa'eng dâ' ka'dinto lambat, karna pagi dhân kaulâ ghi' ngèssè'è neng daerah Probolinggo Barat, sehingga dâri Probolinggo Bârâ' dâ' ka'dinto nèka memakan waktu hampir 4 jam. Dhâddhi kaulâ nèka kalowar dhuhur, nèka ka kanto ghi' ta' bu-ambuwân sakalè, sampè' dhuhurra ghi' ta' abhâjâng. Ghi' è jamaah ta'khir dhâggi'. Kadhâriyân tako' ta' nyapo' ka sampèyan, nèng. Kadhâriyânna santa' bâna mobil empa' dâgâ bunter kabbhi, Bu. Tapè samoghâ'â ponapa sè èkamaksod sareng towan roma, sareng Allah ètekkanè kalabân ghâmpang bân sadhâjâ parnyo'onan kaulâ ajunan èkabhullaghi sareng ajunan Allah. Amin, Allahumma. Sehingga almarhumah Hajah Faizatun Nisa atau Bu Juhriya ka'dinto sareng Allah èangka' dârâjhâddhâ è alam barzah. Èpapaddhâng kobhurra bân èpasalamet sareng Allah. Amin, Allahumma. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, sè koca' orèng sèdhâ èpapaddhâng kobhurra nèka bânnè pas è lem kobhur kassa tèra', bânnè. Mon kèng è lem kobhur ma'lè tèra', ta' osa abiaya polowan juta nga' mangkèn nèka. Cokop amodal èdhop 50.000 tèra'. Bânnè nèka sè èkaparlo, para rabu. Dhâddhi sè èmaksod dâlem kobhur bân alam kobhur nèka bhârâng duwâ' sè ta' padâ. Manossa nèka saamponna sèdhâ kaulâ bân sampèyan, bhâdhân nèka èsabâ' dâ' ka dâlem kobhur, ènggi? Èsabâ' dâ' ka dâlem kobhur nèka bhâdhânna. Errohna kaulâ bân ajunan èsabâ' ka alam kobhur. Alam kobhur nèka alam laèn, bânnè alam dhunnya nèka. Dhâddhi, alam laèn, bânnè alamma kaulâ bân sampèyan nèka. Alam laèn. Bâdâ è ka'dimma alam kobhur nèka? Padâ ta' onèng kaulâ calo' toman dâpa'. Bisa ta' tao ko', yu. Bân jâ' mon sampèyan penasaran, mangkat. Kaulâ ta' aghâr sakalè. Oh, bhunten, ta' aghâr. Oh, iyâ, dina nang-tennang. Mandhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor kabbhi. Mon parlo sampèyan nèka mandhâr ta' tè-matèya. Hah? Lo' endâ'? Dhuli mangkat ta' endâ'? Mandhâr lanjhâng omor sè samporna, ènggi. Dhâddhi, bhâdhân nèka èsabâ' ka dâlem kobhur, erroh èsabâ' ka alam kobhur. Lha, ca'èpon ulama, nè'mat kobhur, sèksa kobhur nèka bânnè è dâlem kobhur kassa', tapè è alam kobhur erroh. Dhâddhi, sè èkoca' è kobhurân bânnè jasad sè bâdâ è lem tana kassa', para rabu. Bânnè. Ulama bahkan bâdâ adhâbu, parèksa'an Mungkar Nakir nèka bânnè è dâlem kobhur, tapè è alam kobhur. Karna mon partanya'an Mungkar Nakir nèka è dâlem kobhur, maka bânnya' orèng sè ta' èteppanè partanya'an Mungkar Nakir. Apa-napa? Karna bânnya' orèng sè tadâ' kobhurânna. Bahkan bânnya'. Conto, orèng matè ghâgghâr dâri pesawat, è dimma kobhurânna, ju? Adâ'. Bi' bâri'eng pesawat dâri Yogyakarta menuju Makassar, akhèrra pas yom-ciyom bân ghunong. Lah nèka kan jasadda bâdâ sè èpangghi, bâdâ sè ta' èpangghi, kan, ghi? Dhâddhi, mon partanya'an nèka è dâlem kobhur, orèng-orèng sè tadâ' kobhurânna nèka adâ' partanya'an, pas. Polè, orèng sè matè takellem è tengnga tasè', dimma kobhurânna? Adâ', è tabu'eng jhuko', jhuko'eng tabu' jhâghân. È tabu'eng jhuko', karna èka kan jhuko', kan? Dhâddhi adâ' kobhurânna. Dhâddhi mon partanya'an nèka ca'èpon ulama è dâlem kobhurân, bânnya' orèng sè ta' èteppanè partanya'an Mungkar Nakir. Mangkana ca'èpon ulama bâdâ sè adhâbu bahwa partanya'an Mungkar Nakir nèka bânnè è dâlem kobhur, tapè è alam kobhur. Bân ghâlânon, malaèkat Mungkar Nakir nèka bânnè kaduwâ. Malaèkat Mungkar Nakir nèka bânnya'en sajumlana manossa. Sehingga makè la ènyamplongan, nyamplongan kan to, ghi? Nyamplong. Makè ènyamplong nèka salagghu orèng matè 50 orèng, èkopa, èkobhurraghi abhâreng, malaèkat ta' kèra bhândhung. Ta' lè-ngallè malaèkat. Dhâddhi bânnè, "Man rabbuka?" Dhuli jâwâb, "Cong, ghâr ngallèya bânnya' rèng matè." Dhâddhi jhâ' kobâtèr ta' mèlo malaèkat sampèyan. Dhâddhi mangkèn almarhumah Ibu Hajjah Faizatun Nisa sè mangkèn èyaholèn, sè mangkèn èsaèbuwin arè, èparnyo'onnaghi mandhâr tèra'a kobhurrâ. Bânnè è lem kobhurân sè ma'lè tèra'. Mon è lem kobhurân sè ma'lè tèra', ta' osa polowan juta, amodal 100.000 bhâi tèra'. Sè èmaksod alam kobhur. Dhâddhi, erroh nèka è alam kobhur nèka bâdâ sè abhârengngè, para rabu. Sèra sè abhârengngè? Amalla bâng-sèbâng. Mon orèng ka'dinto amalla bhâghus, amal nèka bâdâ sè aropa'aghi makhluk, ca'èpon ulama. Bâdâ sè aropa'aghi lampu tèra'. Enga' napa nèka mon èbâjângaghi bân akal ghulâ bân ajunan ta' onèng, karna abâjângaghi bhârâng sè lo' tomanè katèla' bi' ghulâ bân ajunan. Sè pentèng intina, orèng sèdhâ mon èdu'aaghi padâ bân mangkèn nèka bi' Allah èpasalamet, èpabhâjhrâ è alam barzah, ghulâ bân ajunan dhâr padâ'â salamet jhughân. Allahumma. Terros, è dhâlem kobhur nèka napa? È dhâlem kobhur nèka kala èpakon bhendhem. Manossa nèka mon ta' èbhendhem, para rabu, nèka budhu, kan lodho' manossa nèka, kan ghi? Mangkana mangkèn nèka èkoca' alam fana. Fana nèka rosak. Ghulâ bân sampèyan nèka kan aobâ mon bâdâ è dhunnya nèka. Kan aobâ. Sè lambâ' ngodâ, kapan abit towa. Sè lambâ' kènè', kapan mangkèn kèro'. Apana sè kèro', yu? Oh, pèpè. Oh, kèro'. Cangko' mon pèpè jâ kerresso'. Padâna aobâ kèro' la. Masa' mon pèpè? Bânnè kerresso'. Èngghi kan aobâ mangkèn, bâdâ sè ta' aobâ orèng mangkèn. Aobâ, aobâ kabbhi. Napa-napa polè bhâdhân kabâdâ'ân aobâ. Sè lambâ' soghi mangkèn bisa mèskèn. Sè lambâ' mèskèn mangkèn bisa soghi. Sè lambâ' ta' èna-karèna mangkèn bisa èangghep. Sè lambâ' pardu mangkèn bisa ta' èna-karèna. Nèka dhunnya. Abâ-obâ dhunnya nèka, mangkana èkoca' fana, aobâ. Manossa nèka mon ghi' ngodâ, ghântheng, mon ghi' ngodâ, raddhin. Ghulâ toman tapangghi bân rèng binè', insyaallah nèka para' mon 80 omorra abeddhâ'ân. Potè. Pahalipennan haram ghulâ jhelling ko'-nako'è. Ternyata manossa nèka makè abeddhâ'ân mon bâktona la kadaluwarsa èlang. Hah? Abulung. Ta' bisa, nèka alam fana nèka. Mangkana mangkèn nèka jhâ' ton-ghetton, ngatèla orèng soghi jhâ' ton-ghetton, ngghi. Ngatèla orèng andi' jabatan, tèghâl sè biyasa, jhâ' la kèng padâ ngala' patoro'an sakejjhâ'. Sè soghi belum tentu bhunga, sè malarat belum tentu sossa. Bisa saja tennangan sè malarat, bisa saja sennengngan sè lo' andi'. Bhender? È Bhângkalan nèka bâdâ orèng soghi, nèka sabulân andi' hasèl 700 juta sampè' 1 miliar. Toman ètanya'aghi bi' sèttong kèyaè, pas ajâwâb, "Ghulâ nèka kèyaè sampè' mangkèn mon ta' ngontal pil tèdung ta' ngèddhâ ko'." Padahal 700 juta sabulân ollèna, kèng mon ta' ngontal pil tèdung, ta' ngèddhâ. Rèng nyamplong rèya, jhâ' bâdâ'â pil ngèdhing, yu. Arapa? Ngèddhâ, dong. Apa kan èngghi sampèyan? Nèka pangajiyân nèka mon pas sè acaramah abit. Makè ju'-toju' ètambâ abit budi jâ' nè. Belum tentu sè soghi nèka senneng, bhender. Bisa saja sè soghi nèka ruwet, ghâlânon. Sè hadir nèka antara sè soghi bân sè malarat, kemma bhunga. Ta' èpangghi. Ta' èpangghi. Bisa saja ruwetan sè soghi. Sè soghi kalambhina ghân 3.500.000. Sè malarat kalambhina ghân 75. Gara-gara ghân 3.500.000, bân toju'na ghin bingkes. Tako' kerker. È bâbâna ghin bersè'è ghâllu. Toju' kè'-markèkè' dâ' iyâ. Sè aghuliyâ èman. Mon sè ghân 75, la pas jur-ngonjur makè dâ' lama'an dâ' iyâ. Makè. Adhu, akopa'. Iyâ nga' embiyan jiyâ, nga' rèng juwâl pèndhâng ta' pajhu, ro. Dâ' iyâ la ètemmo, jâ'. Hah? Arapa? 80. Iyâ, mon 80, la ghâbây lap-lap terpal, ji. Ghellâ' terpalla kotor kapan mangkèn tèra' bi' sè èsekklosek dâ' iyâ. Yâ, enjâ' ta' kèr-pèkkèr, jhâ' la nèng 80. Dhâddhi, Iyâ kan, la kadhira bi' kalambhina sampèyan. Oh, dâ' iyâ, la dâ' iyâ. Yâ, jhâ' la 70. Dhâddhi ternyata bhârâng sè larang soghi nèka ta' ngèbâ bhunga, bisa saja tennangan sè mala. Ghâlânon, ajunan sè soghi entar ka kanto ngèbâ mobil, makè ngajhi belum tentu ngèdingngaghi kandhâ ghulâ. Bisa saja mèkkèr mobil è lowar, tako' èkennèng senggol, tako' berrèt, tako' terkep. Mon sè adhârât, kor sandal ta' èlang. Teng, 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 ngala' duwâ'. La bhunga. Hah? Aduh, satèya aslina iko. Oh, dhâddhi sè entar sampèyan kèng terro tao, ah. Allah, dhâddhi kèng penasaran sè entar, yâ. Dhâddhi bânnè kèng terro ngajhiyâ, kèng terro taowa. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon bâdâ pangajiân polè, sapa sè ceramah? Kholil Yasin. Ko' la tao, yâ, ko'. Ta' kèra entar. Adhu, akopa' la ta' entar ongghu, jâ. Oh, yâ la ta' osa onjhâng kèya, ko', Ka'. La padhâng ta' kèra bâdâ orèng ghu'-lagghu' pantar dâna' polè, rè. Abu jâ' padâ iyâ, yu. Jâ' bibbi' tang binè noro', arè bibbi' rè, Pak. Apa iku? Hah? Ghântengan aslina. Dhâddhi mon YouTube bâ'-jubâ' dâ, yâ. Wah. Torè, sè panas ngallè kaadâ'ân. Lè', sè panas ngallè kaadâ'ân ta' napa. È kanto nèka sampèyan naong, pon. Kanto nèka naong, ngallè. Sampèyan gersot, kan jhân tèra' terpalla nèka. Torè. 80. Torè, sè panas ngallè kaadâ' ta' napa. Kènè'-kènè' marapet kaadâ'ân-kaadâ'ân. Ghi ngallè ta' napa. Nah. Nah, kan la ollè sanaongan bhender, yu. Ngallè bersè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sè bâdâ è dhunnya nèka sadhâjâ ka'dinto aobâ, para rabu. La baru nanti akan ada kehidupan yang kedua, bâdâ kaodi'ân samarèna matè. Kaodi'ân samarèna matè nèka ta' aobâ ghulâ bân sampèyan. Mangkana manossa nèka kan èpaodi' polè budiyân. Èngghi? Ca'èpon Al-Imam Qurtubi, "Yanziluna min kuburihim kal jaradil muntasar." Manossa nèka budiyân samarèna kèyamat, ka'dinto bhâkal kalowar dhâri lem kobhurra, padâ bân bâlâng nyalathak è lapangan. Tombu, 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 tombu. Bilâ nèka? Samarèna kèyamat. Jadi nanti setelah alam ini hancur sehancur-hancurnya, terjadi kiamat kubra, samarèna kiamat nèka, alam nèka rata. Manossa nèka ghu ta' pas jâgâ dhâri lem kobhurra. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu." "Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin." Apal kabbhi jhâng Yasin, yâ. "Inna nahnu nuhyil mauta," akan Saya hidupkan kembali orang-orang yang sudah mati. Orèng sè matè bhâkal èpaodi'â polè. Kapan itu? Nanti. Nèka mon èkabâlâ ka rèng nyamplong, rèng nyamplong mèkkèr, "Masa' mayyit sè lotto' jhâ' odi'â polè?" Empèyan ta' kèra parcajâ. Mè' orèng nyamplong parcajâ'â sè ngabâlâ Kholil Yasin. Nabi Muhammad sè madâpa', sè ngèdingngaghi nèka ta' parcajâ. Nabi Muhammad sè ngabâlâ jhâ' bahwa manossa nèka bhâkal odi'â polè, manossa nèka bhâkal jâgâ dhâri kobhurra. Sè ngèdingngaghi langsung dhâri Nabi Muhammad, ta' parcajâ. Bâdâ sèttong orèng nyamana Asi bin Wa'il. Asi bin Wa'il ka'dinto para rabu, saamponna èkabâlâ jhâ' manossa bhâkal jâgâ polè samarèna kèyamat. Asi bin Wa'il nèka pas ngala' rajâng jhâ' mangkèna bân landhu', kobhurân laju ro èkarkar. Tolang sè ancor kassa' Èkala' bi' Asi bin Wa'il, pas èghibâ ka Nabbhi Muhammad. "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadzihil 'idhama ba'dama baliya warama?" Muhammad, Pangèran sè kemma sè maodi'a tolang sè ancor nga' rèya, Muhammad? Masa' tolang ancor nga' rèya bhâkal odi'a polè, Muhammad? Èpakowa dhâbuna Allah, Nabbhi Muhammad nèka ta' ajâwâb, Allah sè ajâwâb. Jâwâbânna èsabâ' è sorat Yasin. Èpakowa jâwâbânna Allah, "Qul yuhyihal-ladzi ansya'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim." Kabâlâ, Muhammad, sè maodi'a tolang sè ancor jiyâ, Zat sè aghâbây dâ'-adâ'âng lambâ'. Sè aghâbây dâ'-adâ'âng. Artèna, Allah nè aghâbây dâ'-adâ'âng bhâi lambâ' tokang. Napa-napa polè la marè èkaghâbây kèng rosak, ta' bisa'a mabeccè' polè, para rabu. Aghâbây dâ'-adâ'âng, dâri tadâ' ka bâdâ, Allah nèka tokang. Torè, sè aghâbây sampèyan nèka sèra? Allah apa eppa' bân embu'? Wah, èko. Sè aghâbây eppa' bân embu' sè madhâddhi Ghustè. Bhender. Manusia pertama yang diciptakan Allah itu siapa? Nabi Adam, kan? Nabi Adam nèka èghâbây tanpa bapak, tanpa ibu, tanpa proses. Sampèyan kan bâdâ proses. Sè aghâbây eppa' bân embu' sè madhâddhi Allah. Nabi Adam, molaè sè aghâbây bân sè madhâddhi èkadhibi'i bi' Allah. Pas èpakowa dhâbuna Allah, "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun fayakun." Allah aghâbây Nabi Adam bân Nabi Isa nèka tanpa proses manossa. Nabi Isa nèka tanpa proses. Siti Maryam nèka lo' toman alakè. Neng-enneng è masjid, è mihrab ta' war-kalowar, ro-moro ngandung, para rabu. Siti Maryam nèka pas monajat, "Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basyar." Ya Allah, ghulâ mè' ngandung jhâ' ghulâ ta' toman èseddhing rèng lakè'. Ghulâ ta' toman alakè. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasya'. Maryam, mon Allah kasokan ta' osa sebbhâb. Siti Maryam, makè ta' alakè, ta' andi' lakè. Alhamdulillah, è Bhângkalan mangkèn bânnya' sè nyendhâ Siti Maryam nèka. È Bhângkalan? Mon è kanto kan la sara'an. La ta' ghin ngoca' ko' mon dinna'. Nabi Adam itu dicipta dari tanah. Dari tanah èghâbây. Mangkana manossa nèka cem-macem, karna manossa nèka aslina tana. Mangkana bârnana kolè'èng manossa kan cem-macem. Bâdâ orèng Prancis, orèng Inggris, turis-turis sè ka Bali sè tè-potè, ka Sangara lambâ' èngalla'aghi dâri tana pasèr, ghir tasè' ro. Èngghi, mon bâgiyân para kèyaè, para habaib kassa tana ghâlis. Sè neggu' mik rèya, tana kobi. Abâ' ca' ghellâ' padâ kobina bân sampèyan. Iyâ, mon dhâ' makè tè-potè, ghu parcajâ, Pa'. Ajâ' nèka karomowan sè potè jhâ' lè'èrra celleng kèya rèya. Enjâ' mangkèn èteppa'è skincare. Èteppa'è MS Glow mangkèn pas ngadirep. Apa tangkè? Lah, Nabi Adam nèka èghâbây manossa dâ'-adâ' nèka tanpa bapa', tanpa embu'. Nabi Adam dhâddhi. Akhèrra Nabi Adam èsabâ' ka dâlem sowarghâ. Makè bâdâ è dâlem sowarghâ Nabi Adam polana kadhibi' ghu ta' ghânggu. Akhèrra pas mènta ghu'-ghânggu'. Nabi Adam. Akhèrra pas tolang roso'na Nabi Adam nèka èkala' sè kacèr, tolang roso' nèka pas èghâbây Ibu Hawa. "Innal mar'ata khuliqat minad dila'." Wanita itu dicipta dari tulang rusuk yang paling kiri. Mangkana nè'-binè' pas bânnya' ngupload status, "Wanita tidak dicipta dari tulang kepala." Agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tetapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki. Mangkana, apa? Bagus. Cocok ya kok. Mangkana cè' bâdâ sèttong kètab nyamana kètab Ghamsul Basair. Neng kètab Ghamsul Basair nèka èkabâlâ, roso' orèng lakè' nèka sè kacèr èlang èttong makè dhing empèyan, Ka'. Èghâbây rajina empèyan. Polana Nabbhi Adam èkala' roso' ghâbây Ibu Hawa, setiap rèng lakè' mangkèn nèka roso' sè kacèr nèka èlang sèttong. Sè kanan jumlana 12, sè kacèr karè 11. Mè' èlang sèttong, èghâbây rajina sampèyan. Coba dhâggi' mon nang-tennang sambi ghâ-raghâ. Yâ enjâ' tako' duwâ' sè èlang. Anyo'on, jârèya èlang tello', ya Allah, kok. Adhu, aongghu sadhâjâna. Payah, biyan. Coba, dhing, biyan èlang bârâmpa? Èlang bârâmpa, Rasul? Coba raghâ. Oh, adhu, èlang sèttong, yâ, yâ, kok. Berarti tako' èlang empa', coba raghâ polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ketika Ashi bin Wa'il ta' parcajâ manusia akan dibangkitkan kembali, ta' parcajâ para rabu. Ashi bin Wa'il. Apa mè' ademo kakè, yu? Nyongoja. Lè, sè ambuwâ sapa? Adâ' karo nèko jam lè, Ka'. Enjâ' mayu, apa ca'na sè è bâbâ mon engko'? Mon sè è bâbâ ghi' korang, ta' kèra toron, Ka'. Lah, pangajiân! Apa Allah, èko? Ayo, mayu. Hah? Arè ngèrèm orèng matè, ro kèrèm India dâ' remma kakè. Rèken sè è alam kobhur ma' lè ajoged dâ, yâ. Pola sala ngonjhâng sampèyan. Lè, lakar ngonjhânga ghulâ, pola. Mon alagu sampèyan, coba lagu sè bâdâ sangkut paoddhâ bân orèng matè, dâ. Dhimèn Situbondo nèka bâdâ lagu, ghulâ ghi' nyapo. Situbondo nèka, dâri Asem Bagus. Kaulâ sadhâjâ wajib parcajâ. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Wasik kok. Arèya. Mon jema'ana orkes tar ka jema'ana pangajiân. Tamba Situbondo nèka. Odi' è dhunnya ta' salanjhângnga, bilâ ècabut nyabâ' kalla, bhâkal abâli dâ' ka asalla. Mon atemmowa aparèng salam, mon tapèsa'a aparèng salam, anèka tandhâ orèng sè iman. Teman mèreng, teman mèreng nèka. Iyâ, ghi' buru jiyâ. Ta' enga'. Lha, jhâ' ghulâ sè Madhurâ andi' kasèdhâ. Pas Situbondo dhibi' ta' andi'. Nèka dâri Asem Bagus nèka lambâ'. Hah? Valen. Nyarè ghi' talè duwâ'. Ayo, ayo, ngella' talè duwâ'. Pakettong dinna' rè. Mon bâdâ talèna, wa' nyanyi Valen marèna. Kau ciptakan pesta meriah. Ah, ta' lè dhâddhi orkes, Mat. Bâh, teppa' karè ngapa dinna' rè mè' cè' sara? Ya. Mara mon è bâbâ ca' aghâlubuk, yu. Bhâreng sabhâreng mènta India, mènta. Pon, dhâddhi, manossa nèka èpaodi'â polè, ènggi? Èpaodi'â polè. Asim bin Wa'il ta' parcajâ. Ketika Nabi Muhammad adhâbu, "Manossa bhâkal èpajâgâ polè," ta' parcajâ, tolang nèka èkala. "Ayuhyi rabbuka hadzihil 'idhama ba'dama baliya warama?" Masa' Pangèranna sampèyan, Pangèran sè kemma sè majâgâ'â tolang jhâ' la ancor? Allah jâwâb, "Qul yuhyihal ladzi ansya'aha awwala marrah." Manossa nèka èghâbây dâ'-adâ'ân bi' Allah bisa. Dâri tadâ' kabâdâ bisa. Napa-napa polè manossa la bâdâ kèng rosak, pas ta' bisa èpabâli polè bi' Allah. Artèna, Allah nèka jhung bisa'an majâgâ orèng sè matè, karna Allah nèka maodi' bhârâng sè tadâ', mabâdâ sè tadâ' nèka bisa. Napa-napa polè bhârâng la bâdâ kèng rosak, pas ta' bisa èpabeccè'. Hadirin, mangkana, saamponna kiamat nanti setelah alam ini hancur sehancur-hancurnya, manossa nèka pas jâgâ dâri kobhurra. "Yakhrujuna min kuburihim kal jaradil muntasyar." Manossa nèka jâgâ dâri kobhurra, padâ bân bâlâng nyalathak è lapangan. Mangkana bi' ulama, kaulâ bân ajunan mon ngobhurraghi mayyit, ka'dinto èpakon papolong sakaluwarga'an. Papolong. Mon embu' è bun tèmor, majhâdhi' bâ' è bun tèmor, sanèka. Paman sè bâ' è bun tèmor, sanèka. Mon ana' è bun bârâ', manto bâ' è bârâ', ponakan sè bâ' è bun bârâ', papolong. Yaumal ba'tsi nèka bâdâ sè adhâbu 7 taon. Dhâddhi, mon èpapolong bân sakaluwarga'an, ketika èpajâgâ budiyân ta' mellas. Kakè, Su. Iyâ. Jiyâ, jhâ' mon èbâli, apa èlo' ghellâ'? Ma' ta' parcajâ sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. La jâgâna nèka budiyân kaulâ bân sampèyan nèka ta' kèra aobâ, ghi. Mon mangkèn kan ghi aobâ, kan, ghi? Tadi saya bilang, sekarang ini adalah fana. Sadhâjâ aobâ è alam dhunnya nèka. Adâ' sè ta' aobâ. Sè ibadah jhâ' endâ sombong ghâllu, belum tentu matèna ngèbâ iman. Sè maksiat, jhâ' putus asa dâri rahmatta Allah. Karna kaulâ bân ajunan mon matè ngèbâ la ilaha illallah, makè bânnya' dhusa pagghun sowarghâ. Tapè saamponna jâgâ dâri mahsyar, saamponna jâgâ dâri kobhurân apolong è mahsyar, kaulâ bân ajunan ta' kèra aobâ polè. Adâ' istilah towa bâkto nèka. Ca'èpon ulama, è mahsyar nèka saamponna jâgâ nèka kaulâ bân ajunan èpapolong è mahsyar. Bârâmpa abiddhâ? 50.000 taon, para rabu. È mahsyar manossa èpamanjheng nèka 50.000 taon. Mangkana manossa nèka bâkto nèka alangngoy kaparlowanna bâng-sèbâng. Matahari yang sekarang miliaran kilometer, waktu itu ditajak. Apa? Iyâ, ditarik. Nyangghu beca' juga. Ètajâ', ada yang menyatakan qadra mailin, ada yang menyatakan qadra dzira'in. Manossa nèka mello sadhâjâ bâkto nèka, mello. Bân pellona manossa nèka cem-macem, bâdâ pellona ghân to'otta, bâdâ pellona ghân tabu'na, bâdâ pellona ghân lè'èrra, bâdâ sè takellem bân pellona, tergantung amal, bânnè tergantung bhâdhân. Mon mangkèn èkanto banjir, napa ca'na bhâdhânna? Mon sè pandâ' takellem, mon sè rènjhâng salamet. È mahsyar nèka napa ca'na amalla? Bânnè è mahsyar pan rènjhâng salamet, pan pandâ' takellem, mon dâ' iyâ engko' takellem bi'-dhibi'ân. Napa ca'na amalla budiyân? Napa ca'na amalla? Bâdâ orèng bâkto nèka nèka lo' toman takellem. Sèra? Al-mu'adzin al-muhtasib. Orèng tokang adzan sè ta' èghâji, nèka budiyân ta' kèra toman takellem, ca'èpon ulama. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-mu'adzin al-muhtasib atwalu a'naqan yaumal qiyamah." Tokang adzan sè ta' èghâji, nèka lè'èrra palèng lanjhâng neng arè kiamat. Sè èkoca' lè'èrra palèng lanjhâng nèka bânnè pas dhâddhi bânnya', bânnè, bânnè ngak-ngak, bânnè pas dâ' iyâ. Mè' èkoca' lè'èrra palèng lanjhâng, al-mu'adzin al-muhtasib, orèng tokang adzan sè ta' èghâji nèka budiyân, pellona makè jhân ngattas, cèthagghâ pagghun bâdâ è attassa pellona. Pello makè jhân ngattas, cèthagghâ pagghun noro' ngattas. Mangkana èkoca' palèng lanjhâng lè'èrra. Tapè dengan syarat sè adzan nèka abhâjâng. Makè adzan mon ta' abhâjâng. Ghulâ toman tapangghi soalla. Ghulâ molaè dâri pangajiân kol 12, lèbât sèttong masjid. Masjid nèka adzan. "Hayya 'alas shalah." Dhâddhi ghulâ ngajhâk supir, pola abhâjâng ghâllu istirahat. Maso' ka halaman masjid, kendaraan èparkir. Ghulâ maso' ghâlem jeddhing awudu. Kalowar dâri jeddhing, maso' ka masjid. Alhamdulillah, sè adzan molè. Orèng èolok, sè ngolok èlang. Cè' ètemmo kè kè' kopèngnga bi' ko'. Ghulâ abhâjâng wâ'-duwâ'ân bân supir nèka sè adzan èlang. Nèng orèng èolok sè ngolok ghemmet. Apa ta' ènggi? Kan bâdâ kan, mèkkèr kan, Tuan? Nah, berarti ini tadâ' enna' orèng, jiyâ. Mon ta' kèng didinna' ngara. La, manossa nèka èpajâgâ kabbhi. Nanti setelah di mahsyar, saamponna èpajâgâ polè, manossa nèka ta' aobâ. Adâ' carètana orèng towa. Adâ' carètana orèng towa. Ta' kèra towa bâkto nèka orèng. Makè manjheng è mahsyar 50.000 taon. Ta' towa para rabu pagghun. Napa-napa polè sè salamet maso' sowarghâ. Bahkan sè maso' ka naraka orèng nèka ta' aobâ. Sè maso' ka naraka nèka ta' aobâ. Bhâdhân nèka kapan èpamaso' ka naraka, aleddhu atal-talan potthon. Kapan aleddhu acampo polè, ghântheng polè, aobâ polè. Potthon polè, aobâ polè. Ghârreng polè, ghântheng polè, bungkol polè, para rabu. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab." Ketika manossa nèka maso' naraka, kolè' nèka ancor atal-talan, potthon. Bi' Allah langsung èpabâli polè, ghântheng polè, bânnè langsung potthon. Nga' mangkèn pala potthon kan potthon, kan? Bâkto nèka pan potthon ghântheng polè. Ma' sanèka, "Liyadzuqul adzab." Ma'lè bisa arassa'aghi sèksa è li-bâli. Mon kapan potthon èterros potthon, panas sakalèyan, sakè' sakalèyan. Bhunten bi' Allah nèka, kapan potthon, sapa amin jhâ' pampenthong sakalè bi' ko'? Rèken ko' iyâ reppottonna dâ' iyâ. Cè' hoso'na sè amin. Sè katakot ko' ka naraka, sampèyan sadhâjâ ka sowarghâ, amin, èko. Arami ta' yobbhâr tèmana toron di mobil ro ghellâ'. Kodhu pa' karè ngapa dinna' rè, Ka'? Dâr salamet kabbhi, ghi. Dâr pajhârâ kabbhi, amin. Mangkana, torè sambi yap-siyap, nga'-kènga'è. Ghulâ bân sampèyan nèka sè èdhântè' adâ' polè, kecuali matè. Apa polè? Alakè, yâ? Marè la. Andi' ana', kompoy la bânnya'. La samporna ghulâ bân sampèyan. Napa sè èdhântè' karo matè nèka torè yap-siyap? Ènggi. Torè pabânnya' atobhât ka Allah. Torè sambi nga'-kènga'è bâdâ kompolan nga' nèka entar, bâdâ muslimatan noro' dâ' iyâ. Bâdâ sholawatan noro' dâ' iyâ. Bâdâ pangajiân entar dâ' iyâ. Dinah makè ta' ngartè la jur-ngonjur nga' empèyan jiyâ dâ' iyâ. Lebur engko' ngajhi dinna' rè, yu. Lo' pa-apa, mon sè ceramah ghulâ bebas dâ' remma abâ, yu. Mala ghu-lagghu' mon ghulâ polè ceramah tanya'aghi, "Sapa ceramah?" "Kholil Yasin." Lagi bâbântal bân sapo' kabbhi, yu. Ella pas tèdung kabbhi la dhiyâ, yâ. Dhâddhi sala ta' ollè èlmo mè' pola ètompa' ap-sa'ap lè ka molèna kakè. Ter salamet kabbhi, ta' ènggi? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sadhâjâna bhâkal molè dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, ibâdâna ghâbây lè-ollè. Torè, pakajâ. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Bhumè ngolok sabbhân arè, ta' korang 10 kalè. Manossa bâ'na tè-ngatè, ta' burung sè bhâkal matè. matè. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Manossa sèyang malemma, ta' ambu sè nabâng dhunnya. Kapan ètopowè tana, dhunnyana èkala' laènna. La ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sè èkasango amal bân dhusa, sè èkalako ta' aromasa, dâpa' ka kobhur akarè kasta, abâliyâ ka dhunnya ta'. La ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Jhâ' kasèp nyo'on sapora, pong nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ ghân lè'èrra, asapora tadâ' ghunana. La ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Terro salamet è alam kobhur, sampèyan? Terro salamet è alam kobhur? Oh, padâ yu èngghi. Nè, mertung. Mon terro salamet è alam kobhur, biyasa'aghi maos sorat Tabarok. Ulama bâdâ sè adhâbuwâghi, Tabarok ka'dinto èbâca sabbhân malem, ollè marèna maghrib, ollè èbâca marèna isya. Sèttong bâkto para rabu, bâdâ sèttong sahabat ka'dinto daraba khiba'ahu. Sèttong bâkto sahabat nèka nyabâ' kemah. Kemana nèka èsabâ' ala qabrin. Èsabâ' ka sèttong kobhurân. Wa la yahsabu annahu qabrun. Sahabat nèka ta' onèng jhâ' sè èsabâ'i kemah ka'dinto nèka teppa' ka kobhurân. Dhâddhi, dhimèn kan kobhurân nèka adâ' kèjhingnga, kan? Kobhurân nèka tadâ' kèjhing, tadâ' paèsan. Èngghi, napa ca'na rèng kanto? Paèsan. Dhâddhi kobhurân nèka lambâ' tana rata biyasa. Sampèyan mon dâpa' ka Ma'la, otabâ dâpa' dâ' ka Baqi', tèngalè bi' ajunan. Jannatul Ma'la nèka kobhurân bân sè ta' kobhurân padâ atang, coma è attassa bâdâ bâtona sanèka, bâdâ bâtona, mon sè bâdâ bâtona kassa kobhurân, atang. Dhâddhi, sèttong bâkto sahabat nèka lambâ' parjhâlânan nèka malem, akhèrra masang tenda, masang kemah. La sè èpasangè kemah ka'dinto ternyata teppa' ka kobhurân. La sèng malem nèka pas bâdâ orèng maca Tabarok hatta khatamaha. Sampè' orèng sè maca Tabarok ka'dinto èpahatam. Kalagghuna sahabat sè masang kemah teppa' ka kobhurân nèka onèng jhâ' nèka ternyata kobhurân. Alapor dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dhân ghulâ malemma takalèro masang kemah, kemah ka'dinto èsabâ' teppa' ka kobhurân." La, è bâkto nèka, pas bâdâ orèng maca sorat Tabarok, Kanjeng Nabi sampè' èpamarè. Kanjeng Nabi mèreng nèka pas adhâbu, "Hiyal mani'ah, hiyal munjiyah min adzabil qabr." Sorat Tabarok jiyâ dhâddhi panyegghâ, dhâddhi dhâng-ngaddhâng, dhâddhi lang-ngalang dhâri sèksa kobhur. Mangkana bi' ulama sampè' mangkèn, pasèra orèng sè terro salametta dhâri sèksa kobhur, ka'dinto biyasa'aghi maos Tabarok. Mandhâr bi' Allah èpabisa'a ghulâ bân ajunan ngamallaghi. Makè ta' bisa bân malem mè' pola samènggu sakalèyan. Ta' bisa samènggu sakalèyan, sabulân sakalè. Yâ kèng ta' langkong jhâ' karo Tabarok. Mon bisa ngajhi Qur'an laènna polè. Bi-lebbi sakejjhâ' aghi' maso' ka bulân Pasa. Èngghi? Pasa nèka Syahrul Qur'an. È Madhurâ nèka bâdâ sèttong pencerama binè' asmana Ibu Nyai Hajah Mufarroha dhâri Sampang. Lambâ' biyasa kaonjhângan ka Situbondo nè. Kèng panabit songkan istirahat. Nyai Mufarroha nèka dhâlemma apolong bân masjid. Nyai Mufarroha nèka mon sa'-pasa'an, ka'dinto ongghâ kol 7 ka masjid, toron kol 5. Nèka kol 5 ollè saghâmi' juz. Èngghi nga' nyamplong nèka, pon. Kol 5 kasakan mon bâ'na ollè tello juz. Jus melon, jus anggur. Nyai Mufarroha nèka pan lem-malem, nèka ollè saghâmi' juz. Marè tarawi dhâggi'ân, ngajhi lèma juz polè. Sehingga saarè samalem hatam sakalèyan. Dhâddhi mon pasa'an nèka ta' ru'yat, ta' ru'yatul hilal, ghenna' sabulân 30 arè, Nyai Mufarroha nèka hatam 30 kalè. Alhamdulillah, masyarakat Nyamplong nèka sabulân ta' hatam sakalèyan lèka. Amin, Allahumma. Enjâ' sè amin nongghu kakè jâ, Bu. Lè padhâng ta' hatam sakalèyan. Dhâddhi Al-Qur'an ka'dinto para rabu, dhâddhi dhâng-ngaddhângnga sèksa kobhur, bahkan è akhèrat budiyân bisa dhâddhi syafaat. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Baca Qur'an, orèng sè ahli maca Al-Qur'an, budiyân neng arè kèyamat èentarè bi' Qur'anna ta' kèra èbâghi maso' naraka. Kor baca Qur'anna. Mangkana torè ka niyat bâgi mangkèn, pasa'an mandhâr hatama ali-bâliyân. Amin, Allahumma. Umpama sibuk ta' bisa hatam, nèka ka'-kaka' nèka lastarèna tarawih kasaka' jhâ' kor palèman. Darusan ghâllu. Samakra' bhâi. Aghâr satengnga makra'. Bânnya' ghâllu, lèma ghilirân. Lesso, saayat ta' pa-apa. Sè pentèng nolongè ngajhi. Dhâddhi dhâggi' pan è masjid hatam, sampèyan ollè ghânjhârânna hatam kèya. Saayat lo' napa? Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Adzim. Bâghi ka kancana dhâ' pa-apa. Lo' napa? Apalagi ngalècè' ta' anu. Jhâ' tor kadhâng mon nga' è Bhângkalan sala ta' ngajhi, pas akompol è adâ'na masjid. Kopi paghemmet bân ghedhâng. Ta' ngajhi. Jhâ' malem tellasan, ya Allah, nè'-kènè' sè rowa takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Mon ilham kan anangka' salamet, yâ. Sè towa, adduwân mercon. Jhâ' malem tellasan masjid bârâ' bân masjid tèmor adduwân mercon jhung orèng nyarèngan. Ti! Enjâ' ta' leddhu', yâ. Apa jhâ' ta' leddhu'? Pamolè kadhân. Hei. Hei. Molè. Molè. Dhâr bisa'a ngajhi. Pala ta' bisa ngajhi bânnya', tabarok lekka. Nèka èkasalamet dhâri sèksa kobhur. Yap-siyap, ngghi? Ta' èpangghi, Bu, ghulâ bân sampèyan nèka. Jhâ' ghi', bhâkal ta' èpangghi. Mangkana, iyâ mè' mandhâr nyapo'a lè ka pasa'an nèka. Mandhâr atemmowa bân pasa'an. Mon pasa'anna ta' kèra burung paghun dâteng, kèng ghulâ bân sampèyan tako' mangkat kaadâ'. Nomer 2, sè masalamet ka kobhurân nèka, sadhâka. Napa? Sadhâka. Sampèyan ghi' bhuru sè masang ka masjid, ro? Sampèyan? Kassa' kasalamet. Alhamdulillah, ghi' bhuru pan kardus èpajhâlân, tanangnga èpasang kabbhi, dâi. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dâlem? Nyabâ'. Èngghi, nyabâ'. È budi ghellâ' bâdâ abit. Ternyata kèng morop pèssè, dâ, yâ. Oh, nyabâ' kèng ngala' soso. Lo' pa-apa, sè penting nyabâ'. Kan ta' kodhu bânnya' aberri' nèka, ta' èngghi? Ta' pa-apa, aberri' nèka tergantung kemampuan. Tergantung kemampuan. Yâ, Lè', dinah makè neng dhiddhi' sè penting ikhlas. 1000. Yâ, mon 1000 ta' ikhlas, matè. Ayo, jhâ' la 1000. Yâ, Lè', dinah yâ makè dhiddhi' sè penting ikhlas. Mon ka ghulâ bhunten, dinah makè ta' ikhlas sè penting bânnya'. Mangkana ghulâ serrèng madâpa', empèyan mon dhâddhi tokang teggung malamal, kan bâdâ ro' bong-embong malamal biyasana kan, ghi? Empèyan, Ka', mon tokang yar-siyar, tokang kong sakalangkong, Ka'. Samona sakalangkong ka orèng, sakalangkong apa sesuai bân orèng sè aberri'. Mon orèng aberri' neng 1000, sakalangkongnga jhâ' jhâng-lanjhâng. Dhâddhi mon 1000, sakalangkong cokop. 1000. Mon 5000 palanjhângan, mator sakalangkong, samoghâ ètarèma bi' Allah bân samoghâ èberri' bâlessan, 5000 jâ. Mon 10 palanjhângan polè. Mator sakalangkong, samoghâ bi' Allah ètarèma, parèngè bâlessan bân sampèyan sakalowarga salamet bi' Allah bhâjjhrâ dhunnya bân akhèrat, 10 jâ. Mon 50, mon 50 bânnè karo sakalangkong, pabâdâ no'-koronno'ong, ro. Mator sakalangkong. Adâ' iyâ jâ 50. Èngghi, nèka sè ampon kong sakalangkong. Nah, sanèka. Iyâ. Dhâddhi mon 50 pabâdâ no'-koronno'ong. Dhâddhi orèng makè bâdâ è ko-bengko jâ onèng, mon la akoronno' pa' kalè ollè 200 dâ' iyâ. Mon aberri'in 100.000, jhâ' ambu sakalangkong mon ta' dâgâ arè compet. La bâca kabbhi, la soro maso' sowarghâ makè dal-sandal apa rogi bâ kabbhi kaso. Oh, nèka. Apa jhâ' ngalèng, jhâ' ngalèng, jhâ' ngalèng. Jhâ' ngalèng. Nèka, nèka kan? Jhâ' sè masang-masang neng 1000. Pas èdu'aaghi maso' sowarghâ bân cèng-kocèngnga èko. Neng 1000 maso' sowarghâ bân cèng-kocèngnga. Eh, orèng kan mèkkèr mon 1000 maso' sowarghâ, anu apa masangnga 5000? Kabâlâ, kabâlâ, ka sè masang 1000 jâ. Ta' nanèng sowarghâ 1000 mangkèn, yu. Oh, bensin la ongghâ tello kalè sowarghâ pagghun 1000. Ma' sowarghâ 1000, jhâ' mangkèn akemmè sè pondhuk kottha 2000. Akemmè 2000, la ngoddi sampèyan akemmè majâr 1000, mon ta' rowa akemmè saparo, yâ. Saparo noro' kècèng kanyamplong rè. Mon ta' cat-catet ghân pertèga'an è lowar rombèya. Hah? Mon aberri' neng 1000, mèyan. Yâ, langkong. Iyâ, 1000. Allah, sè aberri', berri' 1000. Sala pèssèna karènèngan. Èontallaghi ka cantèng mental. Pas ghâggâr kerbhâ, ro. Ollè 2 arè, saarè pagghun ta' ètemmo. Sè sakalangkong sampè' mobil ta' èkatèla' pagghun ta' ambu sè sakalangkong. Ta' rugi setrum mon dâ' iyâ, yâ, Mas? Oh, berarti empèyan tokang kong sakalangkongan. Pokok jhâ' bâli'i polè ghân mangkèn. Arè palèng mèkkèr, "Ghulâ ghu' mon jhâ' polè sè acara mangko ta' entarè ko'." Ta' ollè dâ' iyâ, Mas. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, paham-paham ghi. Artèna, èdu'aaghi bi' sè odi', "Kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha," maka du'a nèka lebbi mabhunga ka sè matè ètèmbhâng sè matè nèka èberri'in dhunnya bân saèssèna. Mè' èberri'i dhunnya bân saèssèna, èberri'in sabâ salokkè', èberri'i tegghâl satalon, ghâjâ' bân bhunga ghulâ bân ajunan. Mon pas dhunnya nèka saalam èrokadhibi'i ka sampèyan, enga' apa bhungana sampèyan? Ternyata orèng èberri'in dhunnya bân saèssèna èrokadhibi'i, nèka ghi' bhunga'an orèng sèdhâ èdu'aaghi mangkèn nèka. Amin, koyu. Cengngeng. Jhâ' kopa' cermet ko' la. Dhâddhi nèka, Kanjeng Nabi sè adhâbu, nèka mangkèn lebbi bhunga ètèmbhâng èberri'i dhunnya bân saèssèna, salala èdu'aaghi paghi' èsadhâkaè. Nèka nè, sè èparèngè ka sampèyan nèka sadhâkana sè sèdhâ nèka. Salala èdu'aaghi, kèrèmè tahlil paghi' èsadhâkaè. Wuh, bânnè karo cellep, gumigil nèka mangkèn. Amin, koyu. Ma' ta' bettah sakalè ko' cara madinna' rèya. Ma' ta' karè ngapa sè go'anna? Hah? Pon, wis, nèka salamet ghi. Dhâddhi sè odi' mandhâr bâdâ salamet. Malè salamet, è alam kobhur nomer sèttong. Amin, èko. Adhu. Pahèbâlâna dâ' remma rèya, Ka'. Amèmpè apa engko' malem mè' cè' tegebbhuk ka sè dâ' iyâ, rè? Mon terro salametta kodhu bâdâ nomer sèttong, nomer duwâ', nomer tello'. Ta' la-èlang. Nomer sèttong, tabarok. Nomer duwâ', sedekah. Nomer tello'. Kaènga'è nèka. Dhâddhi sèttong, tabarok. Nomer duwâ', sedekah. Nomer tello', jâgâ, biyasa'aghi jâgâ malem, tahajjud. Ta' bân malem, samènggu sakalèyan. Ta' bisa samènggu sakalèyan, sabulân sakalèyan. Ta' bisa sabulân sakalèyan, pasa'an nèka kan pastè jâgâ dhâggi' atarawi. Napa? Asaor, marè saor pas abhâjâng. Paham? Mon bisa malem mangkèn nèka, mangkèna nèka, sabulân sakalèyan ta' pa-apa. Sampèyan kan ngejjhidhân, Bu. Jâgâi lakèna mon bisa, jhâ' abhâjâng kadhibi', jâgâi. Iyâ, jâgâi. Sampèyan pas ngoca', "Tang lakè mon jâgâi napok, yâ." Bânnè napok, rèng lakè' lakar bâdâ ngejjhidhân, pan èdulid apa pas dâ' iyâ ro, kan? Dhâddhi mon nyaghi rèng lakè', jhâ' dulid bunattas, sokona gheppa', jâgâ, jâgâ, jâgâ dâ' iyâ. Mon sokona sè ègheppa' ompama nèmpak, nyorot sampèyan salamet, pon. Adâ' lo bisa adâ' bâktona la. Mau ghellâ' la. Adâ', enjâ'. Sè mènta bonus mon laghânan rowa, yu. Ngonjhâng dâ'-adâ' mènta tamba. Bânnè karo bâdâna makè modhâlla ghemmettan noro' mon dâ' iyâ rè. Dâremma? Yâ, mbâ'â pèlè mana? Dinah ghulâ ta' pèlè mana. La bâ'-ambâ' marè la tè'-tè'an. Cermet sakalè dinah. Ko' lè bâdâ tasè' bhâi bâdâ dinah bâdâ. Oh, ta' bângal ka tasè' ko'. Apa mè' pacè' dâ' iyâ kakè, yu? Allah. Adhu, ngènom ghâllu, ko'. Dhâ'âr aèngnga dâ' iyâ. Ènom ghâllu bânnè pas dâ' iyâ. Allah, ètorè bi' jarat, ko'. Bi' kètèr, nya. Oh, pasèsèr. Wis, ya wis la. Pon, sè tello' nèka mandhâr bisa èamallaghi. Ta' bisa èamallaghi kabbhi, ma la yudraku kullu, la yutraku kullu. Mon ta' bisa èkalako kabbhi, jhâ' dina'aghi kabbhi. Mon ta' bisa èkalako bân arè, jhâ' sampè' ta' èkalako sakalè, tekka' sabulân sakalèyan, tekka' sataon sakalèyan, dhâr bisa ngamallaghi. Mè' pola nèka dhâddhi lan-jhâlân salamet. Tuan rumah sè abâdâ'aghi acara bânnya' biaya sè èpakalowar dhâri ghântèyanna bi' Allah. Almarhumah mandhâr sajân tèngghi dârâjhâddhâ è alam barzah. Sampèyan mandhâr èpatekka hajhât. Karna mangkèn sè nekkanè hajhâddhâ towan roma nèka sampèyan. Kholil Yasin makè ta' dâteng, bânnya' para kèyaè sè bisa amau'idhâ aghântè ghulâ. Ghulâ ta' dâteng, ta' kèra burung pangajiân. Nèka bisa amau'idhâ sadhâjâ, bisa aghântè ghulâ. Kèng mon sampèyan sè ta' dâteng, ghulâ makè dâteng ta' akandhâ mon bi'-dhibi'ân. Jhâ' engko' bârâs. Dhungka-dhungka rè parjhâlânan 9 jhâm dâ' enna' makè orèng pas ngala' mik. Hadirin hadirat. Muslimin muslimat yang tidak terlihat. Rèng matè mor pas ato'-koto', ap-sa'ap, èko. Dhâddhi mangkèn nèka sè matekka hajhât empèyan. Empèyan karna matekka hajhât towan roma, empèyan dhâr tekka hajhât. Lanjhâng omor sè barokah. Na' potona solihin solihat. Mon andi' masalah èangka' masalana. Mon bâdhi panyakèt, panyakèt èpabârâs. Mon andi' otang èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr sè maotang mandhâr loppa'a. Anggotana Bang Mekar, ya. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Enjâ'. La, la, nèka acara hol, mon acara hol. Mon acara mantan ghu'-lagghu' empèyan, mènta du album èberri'a bi' ghulâ. Rèngan acarana rèng matè pas soro kèrèmè lagu dâ' remma empèyan. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Enjâ'. Ih, kamu maksa deh. Bila ada Kenapa? Nyai ta' bellè mana? Iyâ, ghulâ ta' molèya kèya, mon binè ta' molèya, ghulâ neng kanto kèya. Oke. Pokok noro' nè'-binè' ghulâ. Wehehe, kok. Pon, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sapora'aghi, ghi, Bu, ghi. Sapora'aghi, Ka', sapora'aghi, bhâghellâ', ghi. Tako' bâdâ bhâghellâ' bahasa sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, ghi. Lakar sengaja singgung bi' ko' akè, yu. Ta' man-toman, kèng. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.